awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo awiri aimamu amuna nikaziu omzimu wakuyera mdali. Yafikaso nthawi yathu ija imene timakhala tikuphunzira kuchokera ku buku lopatulika. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe tikumbuke program imene amalipatsira ndi Longwe School of Biblical Studies kulilongwe ku mitundu. Pa tsiku la lero tikhala tikupitirizabe kuphunzira zokhudza banja ndipo lero tikulowa mphunziro wathu la namba 17. Taona maphunziro ambiri ndipo tinakaonabe maphunziro ambiri okhudza banja. Mwina kutheka muli ndi funso komanso mwina muli ndi ndemanga mukhozopeza funso mukhozopereka funso lanu pogwiritsa ntchito nambala iyi 0822 766 018. Kwa ina amene mwina tisali ku dziko lino ndazina timadziwa ena matoti funso ochokera South Africa, tuona ena ku Tanzania, tuona ena ku Mozambique, ku Zambia kumene komanso maiko ena ndi nambala imene mukhozongochotsa 0 wakoyambirirayo nkuyika +265. Mungatero mudzatha kutifunsa funso lokhwezana program imene komanso mukhopeza phunziro limwenso maphunziro ena patsamba lathu la pa YouTube kungwangana Longwe School of Biblical Studies. Mudzapeza maphunziro enanso ambiri amene adzakhala kupindulani inu moyo wanu wa uzimu. Pa tsiku la lero tikhala tikupitirizabe pamene tili mu gawo lokhudzana. Mama akatenga nthawi pa mwana wina kapena mnyamata wina amene timamudziwa kuti Daniel. Daniel ni mmodzi mwa anthu odziwika bwino m'Baibulo chifukwa cha zomwe anakumana nazo kapena pa zimene anachita. Ambiri kungowafunsa kuti kodi munamvapo chani za Daniel. Ambiri amathoka mbapo ndithu. Ayi anali kunjenjera mikango. Ayi anaponyedwa ng'anjo ya moto. Ngakhale za ng'anjo ya moto anthu timangosokoneza koma anthu amapanga associate Daniel ndi kuponyedwa mu ng'anjo ya moto. Yayi anatanthauzira maloto. Pali zambiri zimene anthu timatofotokoza zokhudza Daniel. Mwina munthu amapemphera kapena munthu oti sapemphera koma foti ndi nkhani kapena ndi munthu amene ali odziwika sobwino kwambiri mu Baibulo. Ndi nyamataso amene nthawi zambiri amagwiritsidwa ntchito ngati chitsanzo chabwino kwa chinyamata ambiri komanso madera osiyanasiyana. Kondera mwina ikakhala pa misonkhano kaya zipembedzo zosiyanasiyana kuphunzitsa nyamata. Tazambiri Daniel salephera kutchulidwapo. Daniel ayina Joseph ndi anyamata amene salephera kutchulidwapo kuti anyamata ambiri athotekerapo chitsanzo kwa anyamata amenewa. Kotero tsiku la lero titenga nthawi yathu pa phunziro lathu lino kuphunzira chokera bwino limene la Daniel pa nyamata amene atiphunzitsenso maphunziro ambiri kwa ife ngati mabanja. Tudziwa kunena kuti makolo akamalera mwana amayembekeza kuti mwana wawo akhale wabwino. Amayembekezera kuti mwana wathu tifuna adzatere kholo linali lonse limayembekezera ndithu kuti mwana wake atokhala wabwino. Ndiye tioneponso chimene mwana amene Daniel anatiphunzitsa chimenenso makolonso ngati lero tikhoza kuphunzirapo kapena chinyamataso lero kapena ana lero akhoza kuphunzirapo. Daniel amene tikamba pa anelo wamuna koma tikhoza kukhalanso ndi Daniel wamkazi potengera khalidwe labwino ngati Daniel. Tikokhalanso ndi Daniel wamuna komanso wamkazi pongotengera khalidwe wa Daniel. Buku limene la Daniel limayambira kuti ana Israeli atengedwa kapena Ayuda atengedwa apita ku ukapolo ndipo anagwidwa m'magulu atatu. Gulu loyamba linatengedwa linapiridwa, gulu lachiwiri linatengedwa kupititsidwa, ndipo Daniel anatengedwaponso mu gawo loyamba lija. Ndipo anatengedwa amene paja kupita ku dziko limene lili la chilendo, dziko limene pokhala mwana sakulidziwa.
nthawi zino kamayona nkhani ya Daniel okhoza kumefananiza ndi nkhani ya Yosefe. Yosefe azibale ake adana naye amutenga amugulitsa, atamugulitsa apita naye ku Egypt ku dziko limene la chilendo, sadziwa chiyankhulo chake, china chilichonse chili cha chilendo, zakudya zasintha. So nkhani ya Daniel ndi nkhani ya Yosefe pali kufanana kwakukulu ndithu pa zimene anthu amenewa anyamata awiri amenewa anatha kukumana nazo. Ndiye tikupeza kunena kuti ali ku dziko la chilendo limene wapita umene kuti ndi kapolo. Sakuyembekezera kuti akhalanso ndi mtendere umene anali nawo kwawo, sakuyembekezeranso kuti azichita zimene amachita kwawo, pokhala nyamata sakuyembekezeranso kuti azicheza mwina ndi anthu amene amacheza nawo. China chilichonse moyo mwake chasintha. Situdziwanso by this point kuti makolo ake analipo, makolo ake anali kuti. So panali zinthu zambiri zimene pokhala mwana anadutsamo zimene zili zowawa. Ndiye tikaona nkhani ya 2 tikadzatsekula buku limene la Daniel chapter yake cha 3, chapter yake cha 1 pa verse yake ya 3 ndi verse yake ya 4, timapeza kunena kuti Daniel anali mmodzi amene anasankhidwa atafika ku dziko lija. Fumu ya kumene kujenene kuti ndifuna mutisankhire anyamata mtundu wa Chiyuda achifumu amene adzagwire ntchito mu nyumba yanga. Ndiye Daniel anali mmodzi mwa anyamata amene anasankhidwa kumeneko. Pa Daniel chapter 1 verse yake 3 ndi verse yake 4 akunena motere: ndipo mfumu inauza Asipezani mkulu wa adindo kuti abwere nawo ena ana a Israeli, mbewu ya mafumu ndi akalonga, anyamata opanda chilema, amaonekedwe okoma, aluso la nzeru zonse, ochenjeza nkudziwa, aluntha la kuganizira, okhoza kuyimirira m'nyumba cha mfumu, ndi kuti awaphunzitse m'mabuku ndi manenedwe akasaidi. Ndiye tikupeza kuti mfumu inanena kuti iwe ndofuna mundipezere ana a mtundu umenewu ooneka choncho, anyamata okoma maonekedwe, anyamata otere, ndofuna anyamata timeneto. Koma mukatisankha timeneto ndofuna mubwere nato cholinga chonena kuti tidzatiphunzitse chikhalidwe chathu. Pali zambiri zimene amene taphunzitsidwe. Ndiye akunena kuti nthawi zina tikamafananiza mbiri imatifotokozera kuti nthawi imene izizi zimachitika Daniel akhoza kukhala anali pafupifupi zaka 17 kapena zaka 18. Ndiye zofanana nabe ndi zakaso zimene tikuzomazinena za Yosefe. Anali wachinyamata wachichepere, chifukwa apa sakugwiritsa ntchito maonena kuti ulibweretsere nawo ena ana a Israeli. Ana onero takozophunzitsika achichepere kuti tikauza timatere abve, tikauza timatere abve, azero. Ndiye by this period of time Daniel anali pafupifupi zaka zimenezo. Ndi azake osabera anasunga anawasankha mebaja analozungulira zaka zimenezo 15, 16, 17, 18. Ndipo kutengeranso mbiri yomwe yamatuza ndithu kuti Daniel anamwalira mwina pafupifupi ali ndi zaka 70 kapena 80. Izi sizinanenedwe m'Baibulo koma mbiri chabe imatipatsa ithunzi zimenezo. Komanso pamene amaponyedwa mu dzenje la mikango lija anali pafupifupi zaka 70. Ndiyo tikuona kuti anali wachichepere wapita kumene kuja anakakhalako zaka zambiri. Sabana na Israeli amene okhala ku ukapolo kuja zaka 70. Ndiyo kuti anali anthu amene anakulira komweko. Kapena kumakalambira so kuti tikuzogwiritsa ntchito mawu amenewo ukalambira kumeneko. Ndipo atasankhidwa ndi azake aja chimene anachita mfumu umene uja nkusintha mayina. Tiwerenge pa verse yake ya 5 komanso tizawerenge verse yake ya 7. Daniel chapter 1 verse 5 akunena kuti ndipo mfumu anawayikira gawo la zakudya cha mfumu tsiku ndi tsiku ndi la vinyo wakumwa iye, ndi kuti awalere zaka zitatu kuti potsiriza pache ayimirire pamaso pa mfumu. Verse 7 ndi mkulu wa adindo anawapatsa mayina ena. Daniel anamutcha Belitesazara, ndi Hananiya Shadraki, ndi Misaeli Mesaki, ndi Azariya Obedinego. Ndiye tupeza kuti Daniel komanso ndi azake ena aja atatu anthu 4 namene angoti patsapa sanasankha anthu 4 anasankha anthu angapo, koma amene anawasankha apa pamene kuti patsapa mayinawo anawasintha mayina. Iwe dzina lako ndani? Ndine Daniel. Sukhaso to Daniel ukukhala dzina lako. Iwe dzina lako ndani? Ndine wakuti. Sukhaso imenelo ukhala Obedinego. Iwe dzina lako ndani? Onse aja anawasintha. Awasintha ifeke ndi chani? Akuwapatsa mayina a Chiyuda, kuwapatsa mayina akudziko kumene ali aku Babeloni kuja. Ndiye afuna kuti popeza ndi achichepere mayina awo akasintha pomatha zaka 20-30 azakhala kuti tsopano ndi anthu onena kuti ola nawo sakadziwa kuti makolo athu aja anachokera kuti.
fa dzina lawo yakati mbiri yawo yakangani yafufurika basi yosowaso kolowera. Dzina limathandiza mwina limagwiritsa ntchito ifeyo anthu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mwina munthu ukakhala kuti wakwatira, anthu amembeza kuti mkazi amene wakwatira zifunso kuti kodi mayi amuna anu ndani, sitimembekeza kuti mkazi uja dzinena kuti adzitchula dzina la bambo anga, ayi adzina amuna anga ndi akuti amene wakwatira nawo ndeti akakhaso ndi ana anthu aja adzembezeraso mayina awo adzikhalanso amene nawasa anadanira amafuna wapatsa kuti mayina anu akhalawa kufuna kukhangati kuwaongolera kuti ukusosi kwanu koma kwanu kukhala kuno tsopano. Ndakuona kuti mayina anawasintha ndithu. Pa verse 4, Daniel chapter 1 verse 4, sanangosintha mayina okha, anaonjezeraponso china. Tabwera ntione pa verse yake 4. Anyamata opanda chilema, amaonekedwe okoma, aluso la nzeru zonse, ochenjera nkudziwa, aluntha la kuganizira, okhoza kuyimirira mchinyumba cha mfumu, ndi kuti awaphunzitse mabuku ndi manenedwe akasaidi. Ndakuona kuti amayenera kuti ngakhale awasinthe mayina komanso awaphunzitse manenedwe akasaidi. Baibulo limagwiritsa ntchito akasaidi, Baibulo limagwiritsa ntchito Ababeloni, anthu ofanana onsewo. Ndi nthawi zina muno kamawerenga Baibulo kuti apa kukamba za akasidi koma Langa lili kukamba za Ababeloni, kuli ngosiyana ayi, ndi anthu amodzi, ndi anthu amodzi ndithu. Ndiyeno akunena kuti akuwasintha mayina, kuwachotsa zakwawo, kuwabweretsa za dziko lina, komanso sizokhazo ayi, amenera aphunzire. Kunoto moni timatere, kunoto kuchikhalidwe timatere, kunoto kuno zimatere, kunoto kuno zimatere. Cholinga chake ndi cha zakwawo zonse aziwale. Koma tisayiwale kuti anthu ali kucha, ali ku ukapolo, sali kwawo ayi. Nchifake ziziwa kuti inu rumutere, inu rumutere, inu palibenso mwayi okhangati kuti angafunsa kuti mukhozosintha dzina, kodi kapena mukhozofuna kuphunzira chiyankhulo cha kwathu kuno, ayi, analibe zimenezo. Koma pokhala mu Yuda, tsopano Daniel pokhala mu Yuda, panali zinthu zina zimene samayenera kudya kapena kuchita chifukwa poti zingamudetse. Timatikona buku la Levitical chapter 11 komanso buku la Deuteronomy chapter 14. Timapeza mtundu wa Yuda anawuzidwa kuti nyama izi zakudya izi simungadye, izi mukhoza kudya. Ndoti yeye watengedwa ku dziko la kwawo, ali ku dziko lina ifa cha ukapolo wa nkhondo, agwidwa, ali umene kuja. Komabe lamulo la Mulungu linawuza kuti paliro zakudya zakuti simungadye, zakuti simungadye, zakuti simungadye. Ndoti tsopano ali munthu wopanikizika pakatikati. Ndili ku ukapolo, atisintha mayina, atitiphunzire chiyankhulo chawo, komabe ngakhale ndi ukapolo ndinetu mu Yuda. Kodi mu Yuda ali nosunga malamulo ati zakudya izi mudye, zakudya izi musadye, zakudya izi musadye. Ndoti ali munthu onena kuti wapanikizika. Tiyendoneni pa verse 5, 6, 7 komanso verse yake 8. Pa verse 5 akunena kuti ndipo mfumu inawayikira gawo la zakudya cha mfumu tsiku ndi tsiku ndi la vinyo wakumwa iye, ndi kuti awalere zaka zitatu kuti potsiriza pache ayimirire pamaso pa mfumu. Ndi kuti mfumu akutinenera kuti anthu amene mwasankha amene tifuna phunziro azidya zakudya za mfumu. Tizakudya mwina nthawi zina anthu amagwiritsa ntchito mawu tatswayitswaye, tizakudya tosadya anthu ovulika, zilingati zakudya zodya president. Tosefe silinakhalepo nda president wokumaona kuti adya zorani, komabe pa chitutu tuli pathu titati zimene ife timadya nkuwafananiza nda president ambiri tikhozodziwa ndithu la president sangadye zimene ndudya inesi, ine ndungodya ifa cha umphawi. Ndakunena kuti awarana awapatsa zimene mfumu imadyazo, komanso akuti zimene imamwazo awaso adzimwa, ndipo mwasunge kumeneko zaka zitatu. Cholinga ikamembeza kuti pomatha zaka zitatu akhala salala, aoneka bwino, aoneka ndithu kuti ndi anthu awo, aoneka kuti anthu ndi amenewa. Ndakunena kuti koma amene adzidya zakudya zimene. Pa verse 6, mwa awa tsono munali ana a Yuda. Awo ana a Yuda, Danieli, Hananiya, Misaeli ndi Azariya. Ndakunena kuti tsopano gulu limene linasankhidwa lija munalinso ana a Yuda, ndipo ana a Yuda ake folo amenewa: Daniel, Hananiya, Misaeli ndi Azariya. Pa verse 7, ndi mkulu wa adindo anawapatsa mayina ena
tinaona pa verse 8. Koma Daniel anatsimikiza mtima kuti asadzidetse ndi chakudya cha mfumu kapena ndi vinyo amamwa. Chifukwa chache anapempha mkulu wa adindo alole asadzidetse. Ndi Daniel anati awayika kumene kuja mziye, koma Daniel anati ineyo inde ndili dziko la eni. Ineyo inde ndimenero iwala mavuto. Ineyo inde ndimenera ndithu kuti ndidye zakudya za mtengo patali. Koma ndine Muyuda. Ndipo khala Muyuda zakudya izizizi ine sindingadye. Sungadye chifukwa akuti zori zindidetsa. Tangoganizirani mwana amene ali ndi zaka pafupi 15 to 18 akayankhula zimenezo. Tangoganiza nditakhala ife lero tikhale kuti tagwiridwa ukapolo pa dziko lathu munali nkhondo, atigwira ukapolo tapita dziko lina, ndi kumene kuja adzikatiuza kuti mudzidya nawo zakudya za president ife ife anthu aku Malawi sitimadya izayi. Ambiri sitingatotse mawu amene ambiri koma moyo wanga ndiwale zoti ndine kapolo. Koma Daniel ndazizakatata janatayi. Ifeyo tupokhala Ayuda zina zisitingadye nawo chifukwa ndi zoti zitidetsa. Tangokuganizirani. Verse 8 akunena kuti chani? Koma Daniel anatsimikiza mtima kuti asadzidetse ndi chakudya cha mfumu kapena ndi vinyo wamamwa. Chifukwa chache anapempha mkulu wa adindo alole asadzidetse. Ndakuti sizinangothera mtima mwake, ananyamuka kupita kwa amene amayang'anira kuti kuli ziko zotheka kuti mutilole kuti ifeyo tisadzidetse. Abaro analota mayenera kusankha kudya mokakamizidwa kapena kusankha kusadya chifukwa choopa Mulungu. Ngakhala ananena zimenezi zinali pempho loopsa bwanji. Tatendoneni pa verse 10. Pa verse 10 akunena kuti nati mkulu wa adindo kwa Daniel, ine ndiopa mbuyanga. Akuti ndakuvani zimene mwapemphazo koma ineyo ine ndiopa mbuye wanga mfumu amene anakuyikirani chakudya chanu ndi zakumwa zanu. Pakuti aoneranji nkhope yanu yachisoni zoposa za anyamata olingana ndinu. Momwemo mudzapalamulitsa mutu wanga kwa mfumu. Ndakunena kuti inetu chimene ndiopa ndichi, ine ndinayikidwa ndi munthu wina. Ndi munthu amene anandiyikayo adzaone kuti nkhope zanu sizosangalala, simuoneka bwino kuposa zanu, mudzapalamulitsa mutu wanga. Afuna zoti kalekale ngopezeka olakwa pera ndina amangodula khosi. Ndati mudzandiphetsa. Ndifere ino olokhala kuti ndife oyang'anira wefe ndikhozoricha ambiri khozora sizingatheke zimene kuti phetsa mwana iwe. Akuti koma ilo limene linali pempho la Daniel. Ukamawerenga nkhani munthu kozomata I think zinali zophweka kuti munthu atere, koma sinayiganizo chophweka. Mukalimone chimene akuopa ndicha akuopa Mulungu. Daniel akuopa Mulungu kuti ndidzidetsa ndichimwira Mulungu. Ine ndakumana zovuta zonsezi koma atakakhala ena afe masona bwezi kuti Mulungu ena khala mandikonda sibwezara nditeteza kuti anthu asatigwire ngati ndigwire ndimpanga zimene ndifuna. Koma Daniel anati ngakhale nkhondo ya lero ngakhala watigwira komabe Mulungu alipo. Ndipo Mulungu amene isi ndimuchimwira ngakhale ndili dziko la chilendo. Mwana amene wachinyamata wachichepere ndithu akulimba mtima kuti ngakhale zili chonchi koma ineyo nditere ndithu. Dziko limene linali la chilendo. Tikamatsika musimu Daniel anapereka option yonena kuti ine kadzingo ndipatsa ndazi zanga mzingo ndipatsa masamba tidzidya tidzitere basi zonse zikhala bwino ndithu. Analolera kuti aoneke ngati azunzika koma Mulungu yekha amumvere.
ukamaziona zonsezi chiganizo chimene anapangachi mukuzaona kunena kuti ni ntchito imene makolo ake anagwira, ni ntchito imene mtundu wake unagwira, chifukwa pa tsiku imene analiwo dziko la chilendo sizinali zophweka. Nthawi zinaso dzikumbukira nkhani ya Yosefe ija buku la Genesis. Ngazo Potifa amugwira kuti afuna kuona naye Yosefe kuthawa, ukapezeka ndende, ukapekumana mavuto ambiri. Chifukwa cha kumene sanachokera amene anamulerera. Makolo wawo anawayikiza zinthu zoyenera ali achichepere. Atadzoti izi zikakhazika mwa anawa konse kumene angapite akasunga. Ndiyo tikuona ndithu kuti Daniel ndi azizake atatu aja, komanso ndikukhulupirira ana ena ambiri amene mwina sanatchulidwe mayina, anasunga lamulo la Mulungu posatengera kumene ali. Daniel anayika Mulungu patsogolo, osati kuyika zokonda zake patsogolo ali. Ndiyo tikuona ndithu kunena kuti tikhale ndi ana abwino, ana abwino ngati Daniel. Makolo ndi udindo oyambozikiza ana aja anakala ng'ono kuti ola akafika pawokha azitopanga chiganizo. Ndazi zina zitima zitoziva anthu ena anaenda nthawi zina amanena ine tuli na mwamu wakapena ndasula foja kuti azanga alatika kamiza chifukwa chake ndeto paikasana topanga chiganizo. Koma ena amati ine sindingamwe mowa iya ingakhale makolo anga palibe koma iye anandiuza kuti mowa ngoyipa. Zimene auza uku zikagwira benchiroko. Kodi ana athu wakonzekeretsa kuti tsiku lina adzakhala ngati Daniel? Ana athu wakonzekeretsa kuti tsiku lina adzatokhala ngati Yosefe? Ana athu wakonzekeretsa kuti tsiku lina adzatokhala ngati azizake atatu a Daniel? Onena kuti tawaphunzitsa kuti akhazikike mu zinthu zoyenerera. Buku la Miyambo chapter 22 verse 6, Deuteronomy chapter 11 verse 19, komanso inaona buku la Efeso chapter 4 verse 6. Timapeza kuti makolo ndudu inoti tophunzitsa ana awo anakali achichepere, anakali achisodzera. Ngazi nawo kuza ntchito mawu amene anakali achichepere, akuyenera kuti aphunzitsidwe. Pa buku lomwe la Daniel chapter 1 verse 9, komanso verse 17, verse 19, verse 20, tipeza kunena kuti chifukwa kuti anakhulupirira Mulungu naye sanamutaye. Chifukwa buku la Genesis la Daniel chapter 1 verse 9 akunena kuti ndipo Mulungu anankometsera Daniel mtima wa mkulu wa dindo anchitire chifundo. Ndikuti chifukwa Daniel analokozeka kuchita chifundo cha Mulungu sananena kuti ndikuthandiza Daniel. Ndiye Mulungu chimene anachita anakometsa mtima wawo woyang'anira uja kuti awalola Daniel azidya masamba basi, koma asanyezo kuti adetsedwe. Ndiyo kuti chifukwa Daniel anakhulupirira Mulungunso anadetsedwa kutaya. Daniel chapter 1 verse 9. Koma mngati muonenso chapter 1 verse 17 akunena sokuli chani pa verse 17. Koma anyamata amenewo anayi Mulungu anawapatsa chidziwitso ndi luntha ndi mabuku aliwonse ndi nzeru. Koma Daniel anali nalo luntha la masomphenya ndi maloto onse. Akuti pora anakhulupirira Mulungu anyamata anayi aja, Mulungu anali nawo. 19 ndi 20 akunena kuti chani? Ndipo mfumu inalankhula nawo, koma mwa iwo onse sanapezeke monga Daniel, Hananiya, Misaeli ndi Azariya, nayimirira iwo pamaso pa Mulungu. Ndipo mawu aliwonse anzeru ndi aluntha amene mfumu inawafunsira inawapeza akuposa alembi ndi openda onse a mfumu mwachemonse. Ndiye tupeza kuti chifukwa mkono wa Mulungu unali pa Daniel ndi azizake atatu aja. Chifukwa Danielonso ndi azizake atatu aja mkono wawo anayika kwa Mulungu, inali ngati mikono yoti yakwirana chonje. Mkono wa Mulungu ndi mkono wa Daniel, aliyense adalira nzake. Ndiye Mulungu akunena kuti popeza inu mwadalira ine, inenso ndidalira inu. Ndiye Daniel chinenso chimene amachita Mulungu amadalitsa. Koma zonse zidachokera kuti kumene anachokera kwa makolo awo, anayikiza mayiziko amenewa. Tangoganizani takhala ndi ana achikhulupiriro ngati yana Daniel. Taganizani za mwana wathu wamkazi atakhala ngati Daniel, taganizani za mwana wathu wamuna atakhala ngati Daniel. Makolo awo anagwira ntchito ya mtengo wapatali kuwathandizira.
anyamata amenewa kapena anyamata ambiri mwina masiku ano amangayikira za Mulungu. Amati Mulungu zachani? Koma Daniel akutiphunzitsa kuti ayi, tiyeni kupeni Mulungu ndipo Mulungu alikukonzeka nayenso kutithandizira ife. Tiona pabula Mateyu chapter 6 pa verse yake ya 33 ndi imeneyinso ndi verse imodzi imene ambiri timayidziwa ndithu koma ambiri sitimayigwiritsa ntchito. Mateyu 3 verse yake ya 33 akuti, koma muthange mwafuna ufumu wace ndi chilungamo chake, ndipo zonse zimene zidzawonjezeredwa kwa inu. Akuti tiyambe kayi tafuna ufumu wake. Daniel ndazi zake anayamba kayi ufuna za Mulungu, kenako Mulungu anapanganso za iwe. Tidziwe kuti anyamata awa akutiphunzitsa kuti ndi zotheka kulera ana oopa Mulungu komanso ochita chifuniro cha Mulungu ngakhale ali mu nyengo yowawa. Akutiuza zipeza na Daniel zikozotheka nathu anakalayi chapere kumayima ndithu pamaso pa Mulungu kuti ayi ife tichita ndithu chifuniro cha Mulungu. Kodi ife anathu tiwalera motero? Kodi anathu timakhala ndi nthawi yowatsegulira buku lopatulika kuwaphunzitsa? Anathu timakhala ndi nthawi yowaona kuti akuchita zimene akuchita zoyenerera? Akutiphunzitsa kuti kumvera Mulungu kulibe malo. Daniel ndazaka kulibe malo. Ndazina anthu ena amati kuno kunyanja tikhoza kumwako, kuno mpa graduation tikhoza kutereko, kuno patsikulo kuti pano mpa ukwati, pa ukwati usamweko zona pa ukwati, tisangalepo. Koma Daniel ndazaka kuti sizimatengera malo, zimangotengera kuti kufuna kumvera Mulungu kapena osamvera Mulungu. Ngati ulira panga chiganizo chofuna kumvera Mulungu, umvera Mulungu pamalo ponse. Ndi Daniel ndazaka kuti ndizotheka kumvera Mulungu nthawi ina iliyonse, munyengo ina iliyonse. Komanso akutipitiriza kutiphunzitsa kunena kuti Mulungu sayiwala ake. Ndazina achinyamata mayiwala amaona ngati Mulungu wayiwala, koma tizindikire chinthu ichi, Mulungu sayiwala anthu ake. Tikamawerenga nkhani yonse tikuwerenga Daniel ayina Meshaki ndazi zake aja, sitinamve makamba za makolo awo kuti Daniel makolo ake anali ndani kapena uyu anali makolo ake yosazimva. Koma kodi zotanthauza kuti analibe? Anali nawo, koma ndi kuti zotuza chani za makolo ake? Zotuza kuti makolo awo anawalera bwino. Mwana wina aliyense amayankhula za makolo ake akhale msanaone. Ndazi zina zimene mwana amachita kunsewa nthamani, koma mwana uyu ali makolo uyu, koma mwana uyu sanamulere bwino kwawo. Ndoti mwana uja akupereka chithunzi cha makolo ake akhale anthu asanaone. Daniel ndazi zake sakupereka chithunzi cha makolo awo ngakhale anthu asanatuze kuti makolo awo analota. Kodi ifeyo tikulera ana otani? Kodi anathu tiwakonzekeretsa kuti adzathe kuyima paokha, adzathe kuyima ndi pachoonadi? Kodi anathu adzatha kukhala ngati Daniel tsiku lina? Daniel akuzokhala wamkazi, Daniel akukhala wamuna. Tiyeni taphunzitse ana athu kuti akhale ngati Daniel. Tiyamike ife takhalira limodzi pa phunziro lathu limeneli pamene maphunzira za ana okhala ngati Daniel. Munali ndine malo anu Vinjera Gondwe. Mwina muli ndi funso kapena ndimanga kugwiritsa ntchito nambala 022 766 022 766 018. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani seyawa atati lelo li muna kwati Sadamu ndi Hava kalelo. Muluzani seyawa atati lelo li muna kwati Sadamu ndi Hava kalelo. Awiri aimamu